Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗччен Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсенчи каҫаллӑха палӑртнӑ юсава вӗҫлемелле. Хула влаҫӗсем подрядчиксен умне ҫакӑн пек тӗллев лартнӑ. Ача-пӑча лапамӗсене вӑхӑтра туса пӗтернӗ пулсан автомашина лартмалли вырӑнсене тӑвасси тата асфальт сарасси кая юлса пырать. Хальлӗхе мӗнпур ӗҫӗн 50 процентне ҫеҫ пурнӑҫланӑ. Шупашкар хула пуҫлӑхӗ Леонид Черкесов нумай хваттерлӗ ҫуртсен картишӗсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Гастелло урамӗнчи 19-мӗш ҫурт картишӗ ачасен сассипе кӗрлесе тӑрать. Ҫӗнӗ вӑйӑ лапамӗ илӗртет вӗсене. Нумай хваттерлӗ ҫуртӑн картишне хӑтлӑх тирпей-илем кӗртме хула бюджетӗнчен 1 миллион ҫур укҫа уйӑрнӑ. Строительство ӗҫӗсене тӗрӗсленисӗр пуҫне хула пуҫлӑхӗ ҫуртра пурӑнакансемпе те курса калаҫрӗ. Вӗсене тӗрлӗ ыйту канӑҫсӑрлантарать. Хӑш-пӗр йывӑрлӑхсене вара влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем хутшӑнмасӑр татса пама ҫук. Гастелло урамӗнчи 19-мӗш ҫуртӑн путвалӗнче бар уҫнӑ иккен. Ирӗн-каҫӑн кунта ӳсӗр ҫынсем ҫапкаланса ҫӳреҫҫӗ. Инҫех мар шкул вырнаҫнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ кунта бар туса хунипе питӗ кӑмӑлсӑр. Хула пуҫлӑхӗ ятарлӑ комисси йӗркелесе Участковӑйпа Роспотребнадзор специалисчӗпе вырӑна тухса тӗрӗслеме шантарчӗ. Кадыков урамӗнче вара хӗрсе кайса тирпей-илем кӗртеҫҫӗ. Ачасен шавлакан техника ҫумӗнче выляма тивет. Ҫакӑ меллех мар пулин те кунта пурӑнакансем шӑв-шава чӑтма хатӗр. Ӗҫсене ҫеҫ вӑхӑтра тата паха туса пӗтерччӗр теҫҫӗ вӗсем. Подрядчик 5 кун хушшинче асфальт сарса пӗтересшӗн. Тепӗр ҫитменлӗх. Шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли вӑйӑ лапамне тунӑ-ха. Анчах та арҫын ачасем валли тренажерсем ҫукки ашшӗ-амӑшне кулянтарать. Леонид Черкесов ҫак ҫуртри управляющи компанин пуҫлӑхне ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама хушрӗ. Подрядчиксене замечанисем пур. Вӗсене пур ҫӗртре те вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене йӗркеллӗ туса пыман. Вӗсен замечанисене ближайший кунсенче пӑхса тухса юсамалла. Но хулара ҫампак депутатсем, администраци принимать тунӑ хула дворӗсене комплексно благоустроить тума, асфальтировать тумалла, автопарковка тумалла, детская площадкӑсем тумалла. Халӗ пӗтӗмпе хуларе 61% тунӑ. А ближайшие ҫулсенче ҫак программӑна пирӗн полностью выполнять туса пымалла. Кӑҫал нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсенче автомашина лартмалли вырӑнсем тума хула бюджетӗнчен пӗлтӗрхипе танлаштарсан тӑватӑ хут нумайрах укҫа уйӑрнӑ. Ҫак ӗҫе хулара пурӑнакансем те пуҫаруллӑ хутшӑнаҫҫӗ. Хӑш-пӗр ҫуртсенче водительсем хӑйсен енчӗкӗнчен укҫа кӑларса автомашина лартмалли вырӑнсем тӑваҫҫӗ.